Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keyanor mazé lekédde ki, Mog bagire maribálla buliyóre Bangladecór hókumote refuji kempottún ARSA de RSO héndilla guruf ókkolore Bangladecór hókumote loizaiyóre training ókkol der, en hoiyóre New Delhi North East News or mazé lekké buli hoiyóre lekké diya. Tóile ó báiyain, yián lekké de yián ekkán Rohingyalla bicí bála óiye. Rohingyalla bicí bála óiye de ki buli hoilé, ducmone ducmoni gorí kessú gorí no fare. Kintu sotorko gorí de de, sotorko gorí de hoódde, mani húciyar gorí de de. Dahái de de. Tóile yián ekkán gom óiye de ki buli hoilé, Bangladecór hókumotor nozoror mazé zodi endilla no tákileyó, yián báfibolla buliyóre mojbur gorí diyé Bangladecór hókumotore. Ar endilla fura duniyar mazé Rohingyare tura mura bála nozore saá de, Rohingyare rahmotor nozore saá de, héndilla party ókkol ziín asé, dec ókkol ziín asé, hítarareyó yián ekkán báfibolla buliyóre mojbur goijjé banaiyé hóbor yiáne. Tóile ó báiyain, ekkán sis, duniyar mazé zediggín musolman baade oinno koum kafer zediggín asé eriya, iín beggín hát dúiyore musolmanor fisali foijjé. Ki Yahudi, ki Christian, ki Hindu, ki giyanoni, bel fuza goreya, but fuza goreya, Buddhist, beggín musolmanor fisali foijjé. Musolman íba duniyar ze honó decór óuk goi, sirif musolman óile óiye, hítarattú hásorot goríbolla ar kessú no, sirif musolman óile óiye. So, aziya Indiyar mazé Hasina zettót fori giyé goi, Hasina zettót Indiyat farai giyé goi, baade Rohingyare mara, dóra, zala hín cúru gorí diyé. Ítara nizor muke hoór, óde agottú Rohingyar nam dóre, baade Bangalir nam dóre de. Óde Rohingya iye Bangali sobko. Age Rohingyar nam dóre né? Kiyá? Rohingya norom de tolla wa. Duniya yián óiye de noromor bák. Rohingyare maille dimmor mati de kiyá no táibo, ite musolman de tolla mare diri. Toi Bangladecóre maille de Bangalilla, Bangali ókkolore maille de Bangalilla hámaka utte mari, mati uçíbo. Tóile kafer ókkolottún musolmanor maribólla honó kessú bahana no lage, sirif musolman óile óiye, ítarattú eddur óile óiye. Ar añára musolman ókkole kafer ókkolore bicí apna buzí, kafer ókkolore bicí biccác zai. Kaferor hotá kata ziyán hobo yíanoré añára bicí biccác zai, nizor báiye, nizor apnaye hoóde ítararé biccác no zai. Aijja añára endilla kaferor hotáre biccác zai de etolla buliyóre, aijja añára eddúr tolar mazé fori giyói de. Fura duniyar musolman eddúr tolar mazé kiyólla fori giyói buli hoilé sirif kaferoré biccác za, kaferor hoódinore fúne ar rahámot. Kafer uggúaye ar koum uggúare mari gileyó, añára zaiyóre ítar koum íbaré maitte, añárattún Kuranor mazé ziín niki hotá ókkol hoói aiccé, ín sámne aizagói añárar. Kafere zendilla añárar loiyóre tóngceng goré, añára endilla goríyóre tóngceng goríyóre nofarí. Zendilla niki Israeli Folostinor mazé maijjé de ki bura, ki gura, ki tuangor, giyanoni, ki biyaremma, ki aremma, kessú no sa. Ek kutuloti maijjé. Yar foreyó aijja kafer dec ókkol zediggín asé, ítara aijjó Israelore terrorist buliyóre no hoó, bolke moredde 28,000 moijjé de aijjó foijjonto, giyanoni, Bilding ókkol báñgi de héçe, kintu tolottú mora ókkol aijjó diyalar. Edin e 40 zon faiyé buli hoór. E moredde, mare, fiça háiyore moredde hítarare terrorist daker, kafer ókkole. Maredde hítare, ó zodi añára añára bái bái. Zendilla Jarmane, Britice, endilla bout dec ókkol asé Yurofor mazé. Folostinolla buliyore, honikka zodi hortal gorile, tui tare dóriyore ziyól golai de felir. Buijjó né? Etolla hoitó saidde kafer ókkolottún musolmanor uggware maribálla buliyore hono kessú kosúri no lage, sirif musolman óile ó. Ar añára musolmane hítara añárare mare de yar 100 barattún ek barat gorí to añára mari no fari. Kiyá añárattú maitte saiyore mara fore, hono itar gura fua uggwá, hono guli matát foribo né, itar beçi hono guli matát foribo né, añára surir matát foribo né, bomor matát foribo né. Itar bura manúic hono foribo né, itar hono gas gusala bagibo né. Añárar Islamor mazé ziyánore nicéd goijjé, añárattún muúntun forda yían aiyóre boi táke. E aziya yíanor duara añára eddúr tolat fori giyói de, hás gorí héçe bútor añára Ruáingga fori giyói, yá sárme zaiyóre añára andase dekídde Hindustanor musolman ókkol aste aste foriyóre aiyér. Ze thaimor mazé endilla zulum ókkol gorér endilla, Hindustanor Hindu musolman ókkolore bout zonor fusaile, "यार तुम इंडिया में ऐसा क्यों हो रहा, ये बहुत जुल्म हो रहा है मुसलमानों के ऊपर।" "नहीं, नहीं, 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 नहीं यार, ये कहीं कहीं इलाकों में होता है इस तरह का, ये थोड़ा बहुत है। नहीं, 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 हमारा इंडिया बहुत अमान है।" Endilla niki añárare azad faiyíle tiyóre, e Borma ókkole 1966, e unur asura zai bade loi tiyóre, inso asura zette aiccé, Rohingyar hókumot zette aiccé, ette loi tiyóre, e añárar ekkán ekkán right ókkol loi félai, loi félai, loi félai, loi félai, loi félai, loi félai, akeror mazé añárare sóorittú háthai der, endilla right ókkol hoilé beggín asé, eriya ekkán, e diggín tofsilor sáte hoi no farir. Tóile bái, yar uti añárar lidar ókkol nizam mari táikke, aijja uán loi, uán hótom gorí dibóle nizam mari táikke, yián hótom gorí de nizam mari táikke, engoitte goitte ageror mazé diya kath, mepuni ódde loi tenguri félai, mepuni ódde loi fili, iya, i kepra di félai. Hé thaimor mazé uddó ziín niki endilla óiye de yíanoré dekíyore foila mujahid ókkol uiththé. Ziín niki, ziínoré niki furikká buli hoiyóre ar musolman ókkolor nam diyé. Furikká buli hoiyóre. Hé thaimor mazé e añárar koum héçe yó bák ói giyé goi. Iín ki? Iín giyánoni, ki nam buli, gódde juan gorí óre hotá hoó. Furikká ókkol. Iíne ki gorédde, ki goijjé de aijjó foijjonto. Kintu uán no tharer, furikká hoódde híttar ze zimma, añáro hé zimma. Íte yó añár right olla neillé de, añáttun ítar fore tal diya foribó de, añáttun ítar modot gora foribó de. Yían no bábe, iíne ki goijjé de, iíne ki gorédde? Zendilla niki ehón ARSA re hoóra, óde ARSA ye lorai gorí ki gorédde, ki gorédde, ki gorí faijjé de, aij foijjonto folana dosana, kintu yían no buzer. ARSA ye ziyán koumolla lodher, e lodha híba añáttun hók asé, ítar dilla. Íte zai farer, añí ke zai no farir, añí zai no farir, añár bái ke di no farir, añár bái di no farir, añáttu foicá ke di no farir. Ítar uore zendilla foros, añár uore héndilla foros, kiyá ítara aile koum uggúa de, íte añár koumolla, right olla, añár zobinolla báfedde, yían no báfe honikkiye. Eçe añí boro, añár hotá boro, baade añí tabbiya gorí duitha faille ar giyánoni, koum mone hoilé dóngco ói zagói, jahannamot zagói. Toi ó bái, endilla hoto party ókkol uiththé, Kessú sidolla dóngco gorí félaiye. Jafor Kawal uiththé, baade B.A. Jafor uiththé. Toi endilla hoto fathi ókkol uiththé, beggúnore koume kaferor miçá hotár mazé fori, thañi thañi di sát no de. Toi koumor bútore munafek ó asé beci. Kessú munafekor duarai dorbodor ói giyé goi. Toi ehón añárattún zendilla kafere añárare zulum ókkol gorér, yáttu aró dui dhak gorí añárattún gorí za foribó, toi baade kafere iíne añárare dhoraibó de. Toi baade kafere iíne añárare dhoraibó de. Noóile só, fura duniyar mazé e kafer ókkole e musolman ókkolore sairó mikkattú fakkara fakkara maredde. Sairó mikkattún fakkara fakkara maredde. Thaimor uore kafer beggún uggúa zagói. Ni thuni. Ehón Folostinolla buliyóre kaferor dec zedún asé beggún uggúa. Aijja India loiyóre musolman loi baze hono Pakistan loi baze, ó de kafer ókkol beggún uggúa ói zaibi. Ite yó kafer ói zaibi goi. E sirif musolman ek zati bálla buliyóre. Yohudi, Christian, Hindu, Buddhist, bel fuza gore, but fuza gore, beggín musolmanore mara foille beggún uggúa ói zagói. Buijjó né bái? Aziya saiyó tuáñra beggín azad ói zaibo goi. E añára musolman de tolla, añára duk fatta zaiyum goi. Etolla añí yián hoitó saidde, ziín niki kemor bútor ekhtalafi ókkol gorór, ó báiyain, kemor bútor hókumot goríbolla buliyóre no báiffo. Tuñí kemor bútor mazé hodin hókumot gorí faribá? Kemor mazé hodin hókumot gorí faribá? Koum bodnami ói zaibou de, dur óiye de. Dóijjo dóriyóre decór bútor hókumot óiba, decór bútor dec loi baade decór bútor hókumot goríbolla kucíc goró. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.